ပထမပါဠိတော် ဓမ္မအနုလောမ တိက္ကပဌာနပါဠိ ကုသလတိတ် ပညာဝါဒ ပစ္စယာနုလောမ ဝိဘင်္ဂဝါဒပါဠိတော် Kusalo dhammo kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhanti. Pubbe dussīnāni paccavekkhanti. Jhānaṃ āvuṭṭhahitvā jhānaṃ paccavekkhanti. Sikkhākotarabhuṃ paccavekkhanti. Odānaṃ paccavekkhanti. Sikkhā maggaṃ āvuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti. Sikkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Cetopariyañāṇena kusalacittasmiṃ kicca cittaṃ jānanti. Ākāsānañcāyatana kusalaṃ viññāṇañcāyatana kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatana kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatana kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakhandha iddhibhūtañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgatañca ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Pubbe dussīnāni āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Jhānaṃ āvuṭṭhahitvā jhānaṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Jhāne parihīne vippamuttarissa domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā maggaṃ āvuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti. Pubbe dussīnāni paccavekkhanti. Kusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassati. Cetopariyañāṇena kusalacittasmiṃ kicca cittaṃ jānāti. Sikkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Kusalā niruddhe vipāko tarārammaṇatā uppajjati. Kusalaṃ āsareti abhinandati. Taṃ ārabha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusalā niruddhe vipāko tarārammaṇatā uppajjati. Ākāsānañcāyatanakusalaṃ viññāṇañcāyatana vipākassa ca kiliyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanakusalaṃ nevasaññānāsaññāyatana vipākassa ca kiliyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakhandhacetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupakañāṇassa anāgatañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ āsareti abhinandati. Taṃ ārabha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ āsareti abhinandati. Taṃ ārabha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vicikicchaṃ ārabha vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ ārabha uddhaccaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Domanassaṃ ārabha domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhappahīne kilese paccavekkhanti. Vikkhambhite kilese paccavekkhanti. Pubbe samuddassīne kilese jānanti. Sikkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ nissato dukkhato anattato vippassanti. Cetopariyañāṇena akusalacittasmiṃ ṭhitaṃ cittaṃ jānanti. Akusalakhandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupakañāṇassa anāgatañāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahāpahīne kilese paccavekkhati. Pubbe samuddassīne kilese jānāti. Akusalaṃ nissato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyañāṇena akusalacittasmiṃ ṭhitaṃ cittaṃ jānāti. Sikkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ nissato dukkhato anattato vipassanti. Kusalā niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Akusalaṃ āsareti abhinandati. Taṃ ārabha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusalā niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Akusalakhandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupakañāṇassa anāgatañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahāphalaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutthuṃ vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena vipākābyākata kiriyābyākata cittasmiṃ ṭhitaṃ cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatana kiriyaṃ viññāṇañcāyatana kiriyañca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatana kiriyaṃ nevasaññānāsaññāyatana kiriyañca ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. abyākatā khandhā, iddhībhitta ñāṇassa, cetoviya ñāṇassa, pubbenivāsānussati ñāṇassa, anāgatassa ñāṇassa, āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhāpadaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ gotrabhussa voṭṭhānassa maggassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhā vā puthujjanā vā, cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vippassanti, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe voṭṭhuṃ vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anattato vippassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti, cetoviyañāṇena vipākābyākata-kiriyābyākatacittaṃsmiṃ gehitvā cittaṃ jānanti. Abyākatā khandhā, iddhībhitta ñāṇassa, cetoviya ñāṇassa, pubbenivāsānussati ñāṇassa, anāgatassa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ asādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe voṭṭhuṃ vipākābyākate kiriyābyākate khandhe asādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccokkati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccokkati. Jhānā vuḍḍhayitvā jhānaṃ garuṃ katvā paccokkati. Sikkhā gotrabhuṃ garuṃ katvā paccokkanti. Oḍānaṃ garuṃ katvā paccokkanti. Sikkhā maggā vuḍḍhayitvā maggaṃ garuṃ katvā paccokkanti. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā asādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā asādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā vuḍḍhayitvā jhānaṃ garuṃ katvā asādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, arahā maggā vuḍḍhayitvā maggaṃ garuṃ katvā paccokkati. Sahajātādhipati, kusalādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, rāgaṃ garuṃ katvā asādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ garuṃ katvā asādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati, akusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, akusalādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipati paccayena paccayo. Tāsa tādhipati akusalādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa adhipati paccayena paccayo. Ārammaṇādhipati tāsa tādhipati ārammaṇādhipati ārabbhaphalaṃ garuṃ katvā pasokkhati, nibbānaṃ garuṃ katvā pasokkhati, nibbānaṃ phalassa adhipati paccayena paccayo. Tāsa tādhipati vipākābyākatā kiriyābyākatādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa adhipati paccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sikkhāphalaṃ garuṃ katvā pasokkhati, nibbānaṃ garuṃ katvā pasokkhati, nibbānaṃ gotrabhussa odānassa maggassa adhipati paccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa adhipati paccayena paccayo. Ārammaṇādhipati cakkhuṃ garuṃ katvā asādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthū vipākābyākate kiriyābyākate khandhe garuṃ katvā asādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa, anulomaṃ odānassa, gotrabhū maggassa, odānaṃ maggassa anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā nirodhā uṭṭhānatassa nevasaññānāsaññāyatana kusalaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ uṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākābyākatā kiriyābyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākābyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ uṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhā uṭṭhānatassa nevasaññānāsaññāyatana kiriyaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa, anulomaṃ odānassa, gotrabhū maggassa, odānaṃ maggassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā nirodhā uṭṭhānatassa nevasaññānāsaññāyatana kusalaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā Pisīmānaṃ pisīmānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo byākattassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ uṭṭhānassa samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo byākattassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā khandhā. Pisīmānaṃ pisīmānaṃ vipākā abyākatānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ uṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhā uṭṭhānassa nevasaññānāsaññāyatana-kiriyaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Vipākā abyākato kiriyā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa katattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Khandhavatthussa sahajātapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Pābhūtacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ghataṭṭharūpānaṃ upaṭṭharūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Bāhirraṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaṭṭharūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaṭṭharūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaṭṭharūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā ghataṭṭharūpānaṃ upaṭṭharūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā, abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā, abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vatthussa ca aññamaññapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa vatthussa ca aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ vatthussa ca aññamaññapaccayena paccayo. Khandhā vatthussa aññamaññapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Bāhirraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo.